Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg ntawm no yuav los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd kuv yuav tham zaj dab neeg no, kuv muaj lus ceeb toom me ntsis rau hauv no tias, zaj dab neeg no nws muaj kev lom zem, muaj lus tham lom zem, muaj lus tham txog luag sib xyaw pem daws rau hauv no. Yog li ntawd kuv xav thov kom sawv daws ho txhob xav li cas pub rau kuv, vim tias nws yog ib zaj dab neeg xwb na. Yog li ntawd kuv yuav los muab tham li hauv qab no. Thaum ub muaj ib nkawm niam txiv, nkawd yug tau ob tug tub. Tiam sis tus tub hlob nkawd kuj nta cuab nta yim rau tag lawm, ces tshuav tus tub ntxawg, nkawd ho tsis tau nta cuab nta yim rau vim qhov tias nws tseem me. Tiam sis txoj hmoo tsis zoo, tus niam thiab tus txiv tau tag sim neej lawm. Thaum nkawd tag sim neej lawm no ces lawv thiaj li muab sia npe los mus hu tus tub ntxawg ua Ntsuag no xwb. Ces thaum tus niam tij thiab tij laug nkawd no muaj me nyuam coob coob lawm, nkawd txom nyem, nkawd khwv tsis tau lawm, tsis txaus noj txaus haus lawm. Ces tus niam tij thiaj hais rau tus tij laug tias, koj txiv, me nyuam los coob lawm ces nim no koj mus hais rau kwv ntxawg neb, neb mus ua lub tsev rau nws nyob pem qaum zos, tso muaj dab tsi los nim no mam tuaj khiav wb xwb. Ces yog li ntawd Ntsuag tij laug tsis pom qab hais li cas, thiaj li mus hais rau Ntsuag tias, me kwv, wb los me nyuam coob coob lawm, txom txom nyem lawm, khwv tsis txaus noj txaus haus lawm ces wb mus txiav ntoo los ua lub tsev rau koj nyob pem qaum zos pem, tso koj nyob koj, yog muaj dab tsi los koj mam tuaj khiav ntawm kuv no xwb. Ntsuag kuj hais tias, ua li ntawd los tij. Ces nkawd thiaj mus txiav ntoo los ua tau lub tsev rau Ntsuag nyob pem qaum zos. Ces nkawd muab tau ob lub kaub, ob lub tais, ib rab diav rau Ntsuag xwb lauj. Ces Ntsuag niaj hnub mus tua nas tua noog los ua tshais ua hmo noj. Tej zaum tau ntau kuj coj mus pauv tau mov tom luag teb luag chaw los noj, luag zej luag zos los noj. Ces Ntsuag kuj mus tas li xwb, mus mus tua nas tua noog tas li xwb. Ces muaj ib hnub Ntsuag txawm mus deb zog qhov Ntsuag ib txwm mus ntawd. Ces Ntsuag mus mus txog ntawm ib lub pob tsuas, ua cas muaj ib lub qhov tsua. Ces Ntsuag txawm nkag mus rau lub qhov tsua mus seb puas muaj puav, puas muaj nas noog nyob hauv no ces Ntsuag txawm nkag mus txog lub qhov tsua hauv. Ces ua cas pom ib tug me nyuam ntxhais ib liab qab pw dov dov ntawm daim lag zeb. Ces Ntsuag muab saib tag Ntsuag tias, npab, tus me nyuam ntxhais no ua cas nws me me aiv tab sis mas nws khoom loj loj ne no. Vim qhov tias tus me nyuam ntxhais no mas nws tsis tau txoj mus kev, nws txawm dov, nws mus dov los li tias cov me nyuam yaus nws nyuam qhuav txawj dov xwb na. Ces Ntsuag txawm muab ntxias ua, Ntsuag tias Ntsuag muab ntxias ua no, ces Ntsuag muab ntxias ua. Ces thaum Ntsuag ua tag ces Ntsuag no thau Ntsuag rab qau los cas, thau los ua cas nyiaj thiab kub xwb lauj, thau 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 tsis txawj tag li. Thau nyiaj thiab kub thiab cov nyiaj kim laus thiab nyiaj choj xwb lauj, thau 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 cas tawm hauv tus me nyuam ntxhais lub paum los. Ces thau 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 tau ib pawg ces Ntsuag kuj zoo siab kawg ces Ntsuag tig los mus saib Ntsuag pawg nyiaj tag, Ntsuag rov qab los saib tus me nyuam ntxhais cov tsis pom lawm, tus me nyuam ntxhais pawv lawm. Ces Ntsuag tias, tsis pom nws ces kuv mus txiav xyoob los hiab tab ev cov nyiaj choj no mus tsev xwb lauj no. Ces Ntsuag mus txiav xyoob los hiab pob tawb ev cov nyiaj no mus tsev. Ces thaum Ntsuag mus txog tsev ces Ntsuag thiaj li coj cov nyiaj no mus txog tsev ces Ntsuag thiaj mus tham hluas nkauj. Ces thaum Ntsuag mus tham hluas nkauj mas lawv hais tias Ntsuag yog txom nyem ces Ntsuag tsis muaj nyiaj no. Ces mas no Ntsuag mus ces Ntsuag nqa nyiaj mus na, mus yuav poj niam li na, tsis tham lawm ces tus twg yuav ces yuav xwb no ces niam txiv lawv yuav nyiaj ntau ntau los Ntsuag ces tsuag tsuag rau xwb no ces Ntsuag dab poj niam lawm. Ces Ntsuag mam los kho tsev los tsim tsev los ua vaj ua tsev tshiab rau Ntsuag nyob. Ces muaj ib hnub niam tij tuaj mus cov zos ces niam tij tuaj mus pom ua cas Ntsuag muaj poj niam me nyuam, Ntsuag muaj vaj tsev nyob zoo zoo lawm. Ntsuag niam tij thiaj nug Ntsuag hais tias, Ntsuag, ua cas ib ntus no koj muaj nyiaj ua luaj lawm thiab koj tau vaj tau tsev, tau poj tau sev nyob, tau poj tau sev lawm na Ntsuag? Ces Ntsuag thiaj piav rau niam tij. Niam tij, thaum kuv nrog neb nyob nyob ces neb yuav txom nyem, neb khwv tsis txaus noj txaus haus ces kuv thiaj tawm es no los nyob kuv lub tsev pem no. Ces kuv txom nyem na, txom nyem ces kuv niaj hnub mus tua nas tua noog los noj. Tej mam tua ntau kuv kuj coj los pauv tau mov noj, tej mam tua tsawg ces kuv kuj muab nqaij nas nqaij noog ntawd noj ua hmo, ua tshais hmo xwb. Ces muaj ib hnub kuv mus yos yos deb deb, qhov kuv yos qub ntawd ces kuv yos tshiab lawm, tab sis mas kuv mus yos deb zog qhov ntawd lawm. Ces kuv mus pom ib lub qhov tsua ces kuv txawm nkag mus saib puas muaj puav no ces kuv nkag mus ua cas pom tib nyuag ntxhais liab qab nws pw ntawm daim lag zeb ces nws pheej dov mus dov los. Ces kuv xav xav tias, Ua, tus yawg ntxhais me aiv xwb tab sis cas lub paum loj loj ne, loj loj li tej hluas nkauj li tiag. Ces kuv thiaj muab ntxias ua ces kuv muab ua tas kuv thau kuv rab qau los ces nyiaj thiab kub ces tawm hauv nws lub paum los ces tsis txawj tag li niam tij, thau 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 ces tau ib kawm nkaus ces kuv thiaj ev los mus tsim kuv neej xwb no ces niam tij thiaj, Yog li ntawd ces no koj twb qhia kuv no ces kuv mam kom koj tij laug mus ua seb, mus ua li koj ua seb, vim qhov tias peb txom nyem heev no ces tij los tsev, tij los tham qhia rau Ntsuag tij laug ces Ntsuag tij laug thiaj li mus ua li ntawd. Ces thaum Ntsuag tij laug mus txog lub qhov tsua, Ntsuag nim no mus txog thiab ntag, ces tij laug mus txog ces tij laug mus saib saib lub qhov tsua ntawd ces tij laug nkag mus rau hauv ces ua ciav pom tus nyuam ntxhais pw liab liab qab hauv thiab, dov mus dov los hauv thiab. Ces Ntsuag tij laug muab saib saib tag mas tus nyuam ntxhais me me xwb tiag tab sis mas cas lub paum loj loj ne, kuv tseem muab ntxias ua seb no ces Ntsuag thiaj muab ntxias, nim no Ntsuag tij laug thiaj muab ntxias ua. Ua tag ces thau los ces qau li qau qau li qau xwb lauj, tsis muaj nyiaj lauj. Ces Ntsuag tij laug tias, Npab, ua cas kuv thau los ces ho qau xwb, ho kwv ntxawg thau los cas nyiaj coj ne? Ces tij laug tias, Kav liam, qau los yuav. Ces nws thau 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 tag cov qau ces lawv ib pawg ntawd, ces nws tig los saib nws cov qau tag ces nws rov qab mus saib tus nyuam ntxhais ntawd ces tsis pom lawm, plawv lawm thiab no ces Ntsuag tij laug thiaj li los mus txiav xyoob thiab ua tab es los mus tsev. Thaum los txog puag tom kev tom no ces los hla ib tug dej, ces txawm pom cov nkauj Hmoob thiab nkauj mab nkauj daum los da dej nram qab dej. Ces niag tij laug txawm tias, Kuv mam sis muab kuv cov qau no tso mus rau no lawv soj, tso mus nkag lawv cov paum seb no ces tij laug tso ib yag hauv ntej, ces mus nkag tus xub thawj. Ces nws tso tso cov qau mus nkag cov hluas nkauj ntawd tag, txhij txhua tag ces cov hluas nkauj tias, Ua, ua cas dab tsi nkag kuv paum nyob luaj? Es tus poj mab hais li ntawd ces tus poj Hmoob hais ib yam thiab, Ua, ua cas peb hais dej xwb cas dab tsi nkag peb lub paum zoo nyob luaj? No ces tus twg tus hais ib yam tag nrho ces tus tij laug thiaj li hla choj ntawd los mus taug txoj kev los mus nram qhov chaw lawv da dej. Ces tus tij laug thiaj los hais rau lawv tias, Thov kuv, nim no uas nej txhob xav li cas, kuv thov kuv cov qau rov qab. Ces cov hluas nkauj ntawd tsis kam lauj. Lawv tias, Ua, koj rab nyob ntawm koj na, cov no yog peb cov na, nyob nyob los nkag peb lub paum ces peb cov xwb. Ces tus tij laug tias, Thov lauj, nej tsis muab kuv ces kuv tuag xwb lauj, ces ntshe kuv poj niam muab kuv nrauj lauj. Nej tiag tiag tso li cas los kuv tseg rab rau nej. Ces cov seem ntawd ces thov nej xa rov qab rau kuv no ces lawv tsis pom qab hais cas lauj, ces lawv sau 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 cov qau tag rau Ntsuag tij laug, ces tseg rab rau lawv, ces Ntsuag tij laug los tsev lawm. Ces pab hluas nkauj ntawd lawv tsis zoo siab lauj, tus twg los tus xav tau lauj, ces lawv thiaj li hais tom xeev laus. Ces mus txog tom xeev laus ces xeev laus hais tias nej tuaj dab tsi, ces lawv piav tag npaum ntsis rau xeev laus tag ces xeev laus hais tias ua no na, cia kuv muab phua na, muab phua ua tej nplais tej nplais tej nplais tej nplais kom thoob nej sawv daws, tso nej los muab cov txauj kuv phua no coj los lo rau nej lub paum os, kom txhua nej txhua txhua tus na. Ces xeev laus thiaj li muab rab qau ntawd coj los phua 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 ua tej txauj tej txauj tej txauj tej txauj ces cov hluas nkauj ntawd tsawg leej ces coj los lo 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 rau cov hluas nkauj ntawd lub paum tag ces qhov ntawd qhov lo nws lub paum ntawd thiaj kais mus ua tam sim no poj niam tus kaus ntawd lawm na. Ces zaj dab neeg no nws tsuas los xaus li no xwb. Txawm li cas los ho thov sawv daws zam lub txim rau qhov tias nws yog dab neeg xwb na. Es kom sawv daws ho txhob xav li cas thiab txhob xav ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau.